Lugaa 1523 wuov pin sou nyei zaang nyei hnangv. Yesu njaaux sai-gorx hnangv haaix nor daux gaux. Beiv mangc Matv^taai da'6 zaang da'9 yiemc da'13 yiemc, da'7 zaang da'7 yiemc da'11 yiemc, 11 zaang da'1 yiemc. Maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Da'2 yiemc. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv. Zaangc Diex aac, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-taux. Da'3 yiemc. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv, tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Da'4 yiemc. Naaiv se Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux. Ih zanc yaac njaaux mbuo daux gaux fih hnangv nyei oc. Ih zanc mbuo kov sienx nyei mienh yaac oix zuqc hoqc hnangv nor jiez gorn daux gaux oc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Da'5 yiemc. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maaih dauh ndamv muonz bienx seix mingh taux louh-gaeng doic nyei biauv mbuox ninh, Louh-gaeng aac, tov gaav buo norm njuov bun yie oc. Da'6 yiemc. Yie maaih dauh louh-gaeng, louh-biuv doic jiex jauv coqv hoqc taux daaih hitv yie wuov, yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun ninh nyanc. Da'7 yiemc. Yiem biauv gu'nyuoz wuov dauh louh-gaeng ziouc dau, Maiv dungx daaih ging-ceuv yie aqv. Yie mbuo guon jienv gaengh hmuangx, hmuangv doic yietc zungv bueix nzengc. Yie maiv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih aqv lorqc. Da'8 yiemc. Yie mbuox meih mbuo, maiv zeiz laaix daav louh-gaeng oix jiez sin zorqv haaix nyungc bun ninh, mv baac weic ninh tov duqv nyouh haic cingx daaih jiez sin zorqv ninh qiemx zuqc nyei ga'naaiv bun. Da'9 yiemc. Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Da'10 yiemc. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv deix naaiv mbuo buih daaih yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv oc. Buih daaih doqc daaih yiem jienv mbuo nqorngv-famv. Haaix zanc yaac Mbuo tengx mienh daux gaux fai mbuo mienh qiemx zuqc haaix nyungc nor, mbuo longc mv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux. Ih zanc mv zaang naaiv, Lugaa naaiv, 11 zaang naaiv, wuov maengx Matv^taai yiem da'luoqc zaang, Lugaa yiem 11 zaang naaiv deix yietc zungv daux gaux nyei waac oc. Tengx mbuo daux gaux nyei jauv. 11 yiemc. Meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz meih oix bun naang ninh fai? 12 yiemc. Dorn tov jaux meih oix bun ziepc nyeic ndaangh ninh fai? 13 yiemc. Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Die corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Nor dauh Yesu caux mienv nyei hungh. Beiv mangc Matv^taai Sou 12 zaang 22 yiemc caux 30 yiemc, Maako da'faam zaang 20 yiemc taux 27 yiemc. 14 yiemc. Yesu zunc hieh guaiv mienv. Yesu zunc ga'naaiv-hngongx mienv cuotv mienh nyei sin. Mienv cuotv mingh wuov laanh mienh ziouc haih gorngv waac aqv. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic. 15 yiemc. Mv baac maaih deix gorngv, Ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^e^se^mbun, nyei lingc zunc mienv cuotv. 16 yiemc. Aengx maaih deix gorngv, Oix seix Yesu ziouc tov ninh bun norm yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc. 17 yiemc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh mbienv nzuonx bung oc. Ziouv gorngv, Haaix dauh, haaix norm guoqv bun nqoi zoux ziex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax wuov norm guoqv ziouc baaic nzengc aqv. Se gorngv yietc biauv mienh mborqv jaax bun nqoi, jaa-dingh ziouc baaic nzengc aqv mi'aqv. Baaic nzengc aqv. 18 yiemc. Hnangv naaic, se gorngv Saadaan nyei guoqv bun nqoi zoux ziex guanh, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax, ninh nyei guoqv hnangv haaix nor haih yiem duqv wuonv? Meih mbuo gorngv yie longc Mbe^en^se^mbun mienv nyei lingc zunc mienv cuotv. 19. Se gorngv yie kaux Mbe^e^se^mbun mienv zunc mienv cuotv, wuov nyungc meih mbuo nyei sai-gorx kaux haaix dauh nyei lingc zunc mienv cuotv? Meih mbuo nyei sai-gorx zoux nyei sic bun cing meih mbuo dorngc aqv. 20 yiemc. Mv baac se gorngv yie kungx kaux Tin-Hungh nyei qaqv zunc mienv cuotv, naaiv bun cing Tin-Hungh yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv aqv. 21 yiemc. Se gorngv maaih dauh mienh henv mienh mbenc nzoih wuoqc ginc zuov jienv ganh nyei biauv, ninh nyei jaa-dingh ziouc baengh orn aqv. 22. Mv baac se gorngv maaih dauh gauh henv daaih mborqv hingh, ninh ziouc zorqv nzengc dongh wuov dauh bangc weic goux jaa-dingh nyei wuoqc ginc caangv duqv daaih nyei ga'naaiv yaac dorh mingh bun nqoi. 23. Haaix dauh maiv gan yie se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunv, wuov dauh zoux bun nzaanx nzengc mi'aqv. Hieh guaiv mienv nzuonx loz-dorngx. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang 43, 45. 24 yiemc. Maaih hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung-haanz mingh, lorz dorngx hitv mingh gau, lorz maiv duqv dorngx hitv. Mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. 25. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc mbenc sung nyei. 26. Ninh ziouc aengx nzuonx, ninh aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih caux jienv ninh bieqc wuov laanh mienh nyei sin yiem. Wuov laanh mienh ziouc gauh kouv jiex zinh ndaangc aqv. Zien njien-youh. Mbuo mangc gaax zien njien-youh yiem haaix. 27 yiemc. Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. 28 yiemc. Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo yaac gengh maaih njien-youh camv nyei. Norm hoc dauh gorngv, Mienh tov jangx-hoc mangc. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang 38 yiemc, 42 yiemc, 29 yiemc. Mienh gunv zoux gunv camv daaih. Gapv zunv wuov zanc Yesu gorngv, Ih jaax hnoi nyei mienh gengh waaic haic. Ninh mbuo kungx tov jangx-hoc mangc. Mv baac cuotv liuz Yonaa wuov norm wuov nyungc jangx-hoc, yie maiv bun haaix nyungc jangx-hoc ninh mbuo mangc. 30. Yonaa hnangv haaix nor benx jangx-hoc bun Ni^naa^we Mienh mangc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor benx jangx-hoc bun ih jaax hnoi nyei mienh mangc. 31. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, yiem naamh bung maengx wuov dauh hungh maac oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc wuov dauh hungh maac yiem lungh gorn daaih muangx Saa^lo^morn Hungh cong-mengh nyei waac. Mangc gaax, muangx, mangc maah! Yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Ni^naa^we Mienh oix souv jiez daaih gox ih jaax hnoi mienh, weic zuqc Noyaa mingh zunh kuv zunh doz wuov zanc ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh gauh hlo jiex Noyaa, Yonaa. Nor dauh m'zing beiv sin nyei dang. Beiv mangc Matv^taai da'5 zaang 15 yiemc, da'6 zaang 22 yiemc, 23 yiemc. 33. Maiv maaih haaix dauh diemv zieqc dang daaih dorh mingh bingx jienv fai zorqv tongv nqopv jienv dang. M'daaih oix zuqc don dang nyei baaih bun bieqc biauv nyei mienh mangc duqv buatc njang. 34. Meih nyei m'zing beiv sin nyei dang. Meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc. Mv baac m'zing maiv njang, meih nyei sin ziouc hmuangx nzengc mi'aqv. 35. Hnangv naaiv meih oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx bun meih nyei sin nyei dang hmuangx. 36. Se gorngv meih nyei sin maaih njang buangv nzengc, maiv maaih yietc norm dorngx hmuangx, yietc zungv ziouc njang hnangv maaih dang nyei njang ziux jienv meih nor. Nor dauh Yesu gorngv Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Beiv mangc Matv^taai 23 zaang da'1 yiemc, 36 yiemc, Maako 12 zaang 38 yiemc caux 40, 37 yiemc. Yesu gorngv baac waac. Maaih dauh Faa^li^si Mienh heuc Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx. Yesu ziouc bieqc biauv zueiz jienv nyanc hnaangx. 38. Wuov dauh Faa^li^si Mienh buatc Yesu nyanc hnaangx maiv ei jienv leiz nzaaux buoz ndaangc, ninh mbuoqc horngh haic aqv. 39. Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo Faa^li^si Mienh nzaaux nzormc yienv, kungx nzaaux ga'nyiec nzengc hnangv. Mv baac meih mbuo gu'nyuoz zaangh buangv meih mbuo mauv daaih nyei ga'naaiv caux hiuang-orqv. 40. Ga'naaiv kungx aac, Tin-Hungh zeix cuotv da'nyeic ga'nyiec maengx yaac maiv zeiz aengx zeix cuotv gu'nyuoz maengx. Oix zuqc zorqv yiem meih mbuo nyei nzormc yienv gu'nyuoz wuov deix ga'naaiv fungx mienh jomc mienh. Meih mbuo nyei yietc zungv ziouc cing-nzengc daaih. Meih mbuo Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo dorh baeqc citv caux yienh si caux nyungc-nyungc ga'naaiv ndaang ziepc gouv nyei yietc gouv fungx fongc horc Tin-Hungh mv baac zoux baengh fim nyei jauv caux hnamv Tin-Hungh nyei jauv meih mbuo la'kuqv maiv zoux. Meih mbuo horpc zuqc zoux naaiv deix jauv mv baac maiv dungx la'kuqv ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh. Meih mbuo Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo yiem wuic dorngh oix zueiz longx jiex nyei dorngx, yiem heh-horngc yaac oix mienh zorqv yieqv taaih meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo se hnangv maiv maaih jangx-hoc nyei janx-daic zouv. Mienh caaiv zuqc yaac liemh maiv hiuv caaiv zuqc janx-daic zouv. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Fin-Saeng aah! Meih hnangv naaiv nor gorngv, meih liemh yie mbuo yaac gorngv doqc ni. Yesu dau, Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng yaac oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo zorqv hniev nyei aqc duqv nyiex nyei ga'naaiv paanx bun mienh nyiex, mv baac meih mbuo ganh liemh maiv longc yietc norm buoz-ndoqv tengx ninh mbuo bouh. Meih mbuo gengh oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo ceix douc waac mienh nyei zouv, mv baac maiv naaiv deix douc waac mienh meih mbuo ganh nyei ong-taaix daix daic. Hnangv naaic, meih mbuo biux mengh meih mbuo a'hneiv meih mbuo nyei ong-taaix zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo daix naaiv deix douc waac mienh, meih mbuo yaac tengx ceix zouv. Weic naaiv Tin-Hungh longc ninh nyei cong-mengh gorngv, Yie oix paaiv douc waac mienh, yaac paaiv gong-zoh mingh taux ninh mbuo naaic. Maaih deix ninh mbuo oix daix daic, maaih deix ninh mbuo oix zoux horqc doqc. Hnangv naaic, ih jaax mienh zuqc dingc zuiz se laaix ninh mbuo nyei ong-taaix daix guangc daix zuangx douc waac mienh, bun nziaamv liouc cuotv yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc. 51, dongh yiem daix Aa^mben wuov doic mienh, aengx taux daix Se, Se^kaa^li^yaa, Se^kaa^li^yaa, yiem ziec-dorngh caux cing-nzengc nyei dorngx mbu'ndongx. Yie mbuox meih mbuo, ih jaax mienh oix zuqc laaix naaiv deix yietc zungv zuqc dingc zuiz. 52. Se^kaa^li^yaa yiem ziec-dorngh caux cing-nzengc nyei dorngx mbu'ndongx. Yie mbuox meih mbuo, ih jaax mienh oix zuqc laaix naaiv deix yietc zungv zuqc dingc zuiz. 52. Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo zorqv koi wuonh zaang wuov norm biauv nyei forv-zeih siou jienv. Meih mbuo ganh maiv bieqc, mienh oix bieqc, meih mbuo yaac laanh jienv maiv bun bieqc. 53. Yesu yiem wuov cuotv daaih njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh caux ninh doix-dekc nzaeng qaqv lorz jauv naaic, 54, oix nduov ninh gorngv dorngc waac weic longc ninh nyei waac gox ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc hnyouv doqc, longc hnyouv lorz nyei, Tin-Hungh ceix cong-mengh bun meih mbuo.